Hayırlı aqşamlar! ATRniñ bugünki yayınları 104 yıl evelsi Bağçasarayda Han Sarayda ilk Qurultaynıñ açılışına bağışlana. 104 yıl keçti aradan ve o zamanları yüzyıllıq, 120 yıllıq işğalden soñra qırımtatar milliy areketi ve oña yıllarca azırlanğan nesil rus ihtilâlinen qullanıp qırımtatar devletçiligini cumhuriyet şekilinde İlk sefer canlandırmağa, tiklemege tırıştılar. Ebet, bu çoqqa sürmedi. Üç ay sürdi Milliy Qurultaynıñ ve Milliy Qurultaydan başqa Milliy ükümetniñ qurulması ve olarnıñ areketi. Endi on sekiz, on sekizinci yılnıñ başında, 1918-de bolşevikler tarafından bir çoq insanlar elâk oldı, yoq etildi. Mına Gülnara Bekirova tarihçınıñ bildirgenlerine köre, Aqyar apishanesinde altı yüzge qadar insan öldürilgen edi, aralarında birinci müfti ve birinci ükümetniñ reisi Noman Çelebicihan edi. Sağ qalğanlar mecbur oldılar, soñra yirminci yılları endi Sovet Sotsialist Cumhuriyeti ilân etilgen soñ işbirlik yapmağa. Tek nazirlerden tek biri Cafer Seydamet on sekizinci yıldan berli Türkiyege qaçıp yaş ruhunı, işte canını qurtardı ve öz hatırlavlarında bir çoq şeylerni yaza. Bu hatırlavlar ellinci yılları Türkiyede yazılğan edi ve şimdilik tek-tek ukrain tarihçısı Sergey Gromenko tarafından rusça ve ukraincege çevirile ve bir çoq malümatlar o hatırlavlardan bildirile, ögrenile. Bu marafonımıznıñ musafiri canlı bağda Ekinci Meclisniñ ekinci reisi, şimdiki reisi Refat ağa Çubarov, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar. Men sizge daa yayından evel bildirgen edim, qıyaslacamız o vaqıtlarnı ve bugünkilerni. Tarihçı Sergey Gromenko dey, iç taraftan baqsaq, bir çoq şeyler oşay. Birligin yetişmemezligi duşmannıñ Rusiye tarafından olğanı, amma tış taraftan farqlı, o vaqıtları ne Ukrain milliy areketi, ne de qırımtatar areketi dünyadan destek körmediler. Bugün bu destek ziyade ve şimdi ayrıca qırımtatar milliy areketini hatırlasaq, kerçektenmi bu destek qırımtatar areketinde dünya tarafından bar? Elbette, şimdi bu 2014 seneden bu senelerge baqsaq, bilgili sebepten Qırım Rusiye tarafından işğal olduğı sebebinden em Qırımğa, em qırımtatar halqına dünya taraftan çoq diqqat bar. Ve bu diqqat qırımtatar milletiniñ em bugünki durumını, em geçmişini, tarihini añlamağa işte faydalı oldı bu diqqat. Ve bu sebepten mümkün ki, öyle söylemege, şimdi çoq ülkeler taraftan ve uluslararası ya da halqara toplumlar tarafından qırımtatar milletiniñ em durumu çoq yahşı biline ve tatar milletiniñ kelecegine böyle çeşit davranışlar bar. Ebet, o vaqıttaki liderler ya öldürildi, Ya qaçmağa mecbur oldı. Şimdi de liderlerden başqa, işte, jurnalistlerimiz, medialarımız, saqlanğan, sağ qalğan medialarımız qıta Ukrainağa keçmege mecbur oldılar. Farqı, o vaqıttaki Qurultaydan iç bir şey qalmağan edi, insanları bar edi, işte, Türkiyede yaşağan insanlar, Milliy Firqanıñ olsun, Qurultay vekillerinden olsun, amma dünyada böyle bir tanımaq ve tanıtmaq bir areketi Yoq edi. Şimdi ketişat bir azçıq başqa, eñ azından içteki Ukrainada Meclis tanıla, bir temsil organı kibi. Ve bu tanımaqta, şimdi siz, siziñ yazılarıñıznı oquğanda bazıda, ebet, radikalleşmesini körem Rusiyağa qarşı, siz daa ziyade yaptırımlar, yani sanktsiyalar bekleysiz. Bu aqta dünyanıñ areketiniñ ziyade olacağını bekleysiz. Ketişat kösteremi, bu olacaqmı, körünemi bunıñ degişmeler? Meselâ, Almaniyanıñ yañı ükümeti tizile. Bu yañı ükümetten ne bekleysiz? Belkim bağlarıñız bardır yañı ükümet temsilcilerinen. Kimden ne bekleysiz şimdiki bu dünyada? Bu 104 sene evelsi, elbette, o vaqıttaki hayatınıñ şartları çoq farqlı edi ve bugündeki fırsatlar o vaqıt, elbette, yoq edi. Birinciden, bu çeşit türlü bağlantılar ve toplumumızın da, milletimizin de o qadar o vaqıttaki şartlara köre böyle kendisini bildirmek, duydurmaq ve haqlarını tiklemek içün talap etmege çareleri biraz azca edi. Ve o sebepten şimdi bu 2014 seneden bu senelerge geldiğimiz şimdi her bir taraftan bu bağlantılar çoq böyle tez ve qavi qurula. Bugün başqa meseleler var. 104 sene evelsine baktığımız vaqıt. Şimdi dünya çoq pragmatik oldu. Ve her bir ülke, her bir devlet birinciden kendi menfaatlarını köz ögüne ala da ve birinci sırağa kendisiniñ ihtiyaclarını köz ögüne ala ve oları çezmege tırışa. Ve yoq, elbette, o bütün dünyada bir sistem qurulması içün uluslararası huquqını huquqnıñ sıñırlarından gezmemek içün çeşit türlü aletler, mehanizmler de quruldı. Birinciden Birleşmiş Milletler Teşkilâtı ya da Avropa Güvenlik ve İşbirligi Teşkilâtı, Avropa Konseyi, Avropa Birligi, daa bilmeyim başqa teşkilâtlar varlar ve buların vazifelerinde şimdi işte devletler arası bağlantıları öyle alıp barılması sıñırlardan geçmeyip bile savaşlara geçmesinler ki, 20. asırda eki dünya savaşı ötkerildi ve bu savaşlarda milyonlarnen insanlar öldürildi ve bizim milletimiz de o Ekinci Dünya Savaşında çoq zararlar kördi ve bu bunı hep bütün insanlarımız tarihten yahşı bileler. Ve şimdi o dünyanıñ kün tertibini ya da dünya huquqını yerine ketirmek içün, elbette, bu teşkilâtlar çeşit türlü instrumentlerini qullandığı vaqıt bu dünya huquqını bozğan devletler de çoq farqı da Rusiye kibi küçlü ve silâhlı olğan devletini böyle yerine ketirmesi biraz zor ola. Ama biz şimdi kerçekten de Qırımnı işğalden qurtarması içün, milletimizi rus işğalcilerden azat etmesi içün kerçekten de biz dünyağa ve bu teşkilâtlarğa Rusiyeye qarşı yapqan basqınlar daa çoq ziyade keskin ve Rusiye içün ağır kelsin dep buña talap eteyik ve ettiğimiz zaman biz bu Rusiyeniñ bütün meydanğa ketirgen zorluqlar ve acılar tek qırımtatarlarnıñ başına degil de, diger milletlerniñ başına kelecegini añlatmağa tırışayıq da ve o sebepten öyle añlatmağa tırışayıq ki, tek Qırımnı, qırımtatarlarnı ya da Ukrainanı qorçalamaq degil de, siz kendiñizi Rusiye devletiniñ basqından qurtarması içün, elbette, Qırımdan ve Ukrainadan başlañız deyip, böyle bir añlatmağa tırışayıq. Elbette, dünya liderleri Rusiyeniñ şimdi o qadar bu dünya huquqını atlayıp keçkenini añlaylar, amma çeşit türlü sebeplerden şimdi dünya liderleri bir böyle Rusiyege qarşı. bir çalışmağa kelmek içün daa azır degiller, iradeleri yoq, siyasiy iradeleri. Bu irade nasıl peyda ola? Başlarına bela kelse, şimdi kerçekten de dedim ki, bu dünya çoq pragmatik. Nasıl bir ülkeniñ ya da bir milletiniñ başına diger qomşulardan ya da bilmeyim uzaqmı yaqın diger taraflardan bela kelse, o vaqıt aman uyanalar. Şimdi biz deyik ki, erteden uyanıñız. Başımıza ya da toprağımıza duşman kelgen soñ degil, erteden uyanıñız, buna çalışıyıq. Suçesna, bazıda aqlıñızğa kelmeymi, dünya eski hatalardan ders almay ve şimdi mına Qırım aqqında da işğalden tek barışıq şekilde, yani cenksiz qurtulacaq sözlerini işitkende İnanasız bu sözlerge, çünki yaqın tarihnı bile hatırlasaq, Kuveytniñ işğali Amerika tez-tez bitirdi, amma cenknen bitirdi. İngiltere Folklend adalarını Arjentinen cenknen yaptı. Hırvatistan da öz bölgelerini boşatmaq içün cenk yaptı. Cenksiz Bosna-Hertsek variantı köstere bizge bugün Bosna-Hertsek çalışıp olamağan bir memleketke çevirildi. Çünki biz baqsaq, Bosna-Hertsek bugün devlet sayılsa bile, olsun Qırımnen bağlı Birleşken Milletlerniñ rezolütsiyasına qol tutmağan. Yani biz bazıda derik de, boşnaklar da bir musulman milleti olaraq, amma öyle teşkilâtı, içindeki teşkilâtı öyle qurulğan edi, Qırım aqları degil, Kosovanı tek tanımağan Balkan memleketlerinden Bosna ve bu bu şekillendirmesini dünya yapa. Batı ülkeleri, ğarbiy ülkeler böyle yani cenk olmasın, tınçlıq olsun, amma bazıda böyle şeyler de teklif ete ve bu cenksiz yumşaqlıqnen qurtarma qurtarmaqqa inanasızmı siz? Şimdi böyle bir her bir Olaylarda qullanacaq bir retsept yoq şimdi, Osman bey. Çünki durumğa bağlı. Eger şimdi Rusiye bu askeriy taraftan böyle bir küçlü bir devlet olmasaydı, çünki ekonomik taraftan Rusiye o qadar küçlü degil, çünki onlarnen diger devletler bar ve olarnıñ ekonomika durumu Rusiyege baqtığımız vaqıt pek çoq küçlü, yahşı ve çalışqan böyle ekonomikalarda yaşaylar diger devletler. Amma askeri keldiğimiz vaqıt Rusiyede bu nukleer silâh ya da atomnoye orujie. İşte bu nukleer silâhla silâh olduğu sebebinden dünya şimdi Rusiyeni elbette böyle bir savaşnen mecbur eteyik deyip, böyle yollarnı aramay ve aramacaq, maña köre. Ve belki de bu bizim içün de yaman degil, çünki, Alla köstermesin, bu öyle silâhnen yeni bir savaş başlasa, dünyada aslı bu hayatta birisi qalmaycaq. Ve o sebepten Rusiyege keldigimiz vaqıt, Rusiyeni ve söylediklerimizni buña ketireyik. İşte, böyle bir aqıldan şaşmalağan böyle bir büyük bir deve kibi işte organizmniñ ekonomika sanktsiyalarınen yerine işte aqlına ketirmege kerek deyip, böyle fikirdeyiz. Amma silâhsız olsa, o zaman iqtisadiy basqılarğa da dünya Pek yanaşmay böyle baqsaq. Şimdi men tek bu Severnıy potok degenleri Nord Streamni aytmayım, o da bir büyük dünya içün masqaralıq, bunı tanıması, amma köstere ki, dünya ticaretten vazgeçalmay. Amma ekinci tarafı da bar, bugün halqara, yani ulusalararası degenimiz türkçede, halqara qurallarnı bozğan Rusiye iqtisadiyatı Eşit İspaniyanen, yani İtaliya, Almaniyanen bile degil, İspaniya bir zengin memleket, Avropa Birliginiñ, amma eñ büyük memleket degil. Büyük, topraqları büyük olğan Rusiyanıñ iqtisadiyatı bu İspaniya qadar bar. Ve bugün dünya Rusiyağa izin berse bu qurallarnı bozmağa, dünya körecek ki, qurallar çalışmay ve yarın bir kün. Başqalarğa da ilham berilecek bu dünyanıñ qurallarını bozmağa, sıñırlarını bozmağa, cenklernen zapt etmege, işğal etmege başqa topraqlarnı. Onıñ içün bu iqtisadiy basqınıñ olmaması biraz taaciplendire. Elbette, söylediğiniz çoq doğru, amma deyim de, kene de şimdi, misal içün, Avropa Birligini alsaq, oradaki bütün bu ülkeler o qadar çoq kendileriniñ meselelerinen bu halqara meseleler olduğu vaqıt ne qadar bu meseleni çezmege azır olsalar da, amma halqara meselelerni çezdikleri vaqıt kendilerine zarar etmemege tırışalar da, ve bu sebepten şimdi bilesiñiz, çoq siyasetçiler devlet, o devletler farqlı olsa da, amma siyasetçiler bir-birine farqlı devletlerden çoq oşaylar ve siyasetçilerin çoqusı kelecek saylavları düşüneler ve o sebepten kendilerin bu iqtidarda olduğu zamanını kendilerin keleceğine siyasetçiler qullanmağa tırışalar ve o sebepten, elbette, ne qadar bilseler ki, doğru nasıl mehanizmleri Rusiyeye qarşı qullanmağa kerek, kene de kendilerini iqtidarda saqlamaq içün işte öyle adımlar yapalar ve Rusiye de bunı çoq aqılnen qullanmağa tırışa. Amma biz şimdi söylediğimizden çoq insanlarımız bizi işte bu yayın, yayınımızı körgenleri böyle sıqılmasınlar ve ümütlerinden az, ümütlerini bile taşlamasınlar. Rusiyeniñ o qadar haqsızlıq yapqanı kene de dünya tarafından umumiy olaraq qabul etilmedi, etilmey ve soñunacek etilmeycek. İşte bir zaman kerek, bir şanslar kerek bize. Dünyada bazı çoq bekletilgen adımlar apansızdan gelen kibi körüne, amma o apansızlığında azırlamağa kerek. 1991 senesi Aqmescitte iyün ayın soñunda ekinci Qurultayımızı topladığımız vaqıt, bu tantanalı şekilde 73 seneden soñra Qurultayımızı yeniden tikledik vaqıt, çoq insanlar, misal içün men, bir-eki aydan soñra Sovet Birligi dağılacaq da ve o Sovet devleti yıqılacaqnı ümüt etmedik ve öyle düşünmedik. Öyle gelecekte bir demokrasi bir devlet ola bilir ya da bazı bazı bölgeler, misal içün Baltiya ülkeleri ya da Gürcistan ya da Ukraina Rus Sovet Birliginden ayırıla bilir ve bağımsız ola bilir deyip öyle tüşüncelerimiz bar edi. Amma bir-eki ay içinde olacağını öyle men misal içün tüşünmedim ve bu deñişmeler bize biraz quvanç deñişmeler, amma biraz apansızdan keldi. Şimdi de bize o dünyanıñ çalışmalarını diqqat etip, dünyanı deñiştirmek kendi isselerimizi becerdiğimiz qadar bizge qoşmağa kerek. Bazıları şimdi diñleyenleri derler ki, bu ne söyley bu Meclis reisi, qırımtatar milleti o qadar küçük sayısında öyle bir ufaq bir millet de ve nasıl bu dünyadaki olğan deñişmelere bir türlü bağı ola bilir. Amma areket yapqanı ille bu deñişmelerge kendisiniñ issesini qoşar. Şimdi qırımtatar milleti, qırımtatar mesele ve Qırımnıñ durumu şimdi dünyanıñ eñ büyük kürsülerinde ya da tribunalarında qonuşula ve çoq qararlar, qabul etilgen qararlar Qırımnen ve qırımtatar milletinen bağlı. Misal içün, bilesiñiz, bir buçuq afta evelsi Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ üçünci komissiyasında qabul etilgen rezolütsiyasında. Kene de işte Qırımtatar milleti, Qırımnıñ tamırlı milleti olaraq ve Qırımnıñ kelecegi ve orada bütün bu meseleler kösterile. Kösterildigi sebebi, çünki bu siyasiy sanada tek devletler degil, burada qırımtatar milleti de bar, burada qırımtatar milletiniñ saylanğan ve onı temsil etken organı Qırımtatar Milliy Meclisi bar ve burada, elbette, birinciden bizim insanlarımız, milletimiz, Qırımda şimdi yaşağan milletimiz ve hapiste olğan kişilerimiz, meydanlarğa çıqqan soydaşlarımız, epimizin isselerimiz ille soñunda bir hayırlığa ketirecek, men eminim. Çoq sağ oluñız. Canlı yayınımızda bağlanğan musafirimiz Refat ağa Çubarov oldı, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ reisi, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ, Qırımtatar Qurultayınıñ ekinci kere toplanğan soñ endi ekinci reisidir, 2013-ten berli. Şimdi qısqa teneffüsten soñradan soñki musafirimiz olacaq, Edem Dudakov, Qırımtatar Qurultay vekili, onı onnen bağlanmasını bekleymiz.